Ne ključe, ne ga slika. Ne se slika više bilo, neću se. Čekaj! Ajde. Što, ne radim. Ajde, kako niste. Ajde, brat. Ajde jedna fotka da ti. Pa stiže go sunce, što na finesti? Толку му е на сонцето сега ще. Доста му беше? Доста му беше, го снимав. Айде на фотка, брат. Се гледал? Чекай ще еднаш. Намести се. Šta ga majmun? Малко. Да.